Yes, my people, una good morning, good afternoon, good evening, depending on location una for dey watch this video. My name is Senior Apostle Alfred Odion Oyinosa. Remember, today na 1st of March, 2024. Yes, una remember say we don dey talk and say they don dey steal our armor cable, dey vandalize our transformer. Wey e be say na im make our street light no dey work again. So many of these street light for Ehiagme, for the one wey dey for TV Road, Ugbowo, Bobai, Siluko Road, Sapele Road, they dey vandalize, dey steal all these armor cable. E no come make our street light dey work. So the governor don spend money because say, well, he no get choice. He go need to replace am. My people see am. They don go buy armor cable. Now, my people, una know how many millions of naira for this armor cable? Millions. So the governor need to go purchase another armor cable to replace all the one wey they don go thief. See transformer, they don buy two transformer too. You know say they also vandalize the transformer. The transformer wey dey for Uselu, by Uselu Traditional Park, traditional ground. They go there, they vandalize the transformer. The transformer wey dey also dey for Uselu Shell, they go there, they vandalize am. The transformer wey dey for Bobai, they go there, they vandalize am. So the government now say, okay, well, he no fit just keep quiet. He don already start am, he go finish am. So he don procure new transformer to take replace those one wey they don vandalize, so that our street light can be restored again. Guys, you can see this armor cable worth millions of naira. I mean, millions of naira. You see, all the armor cable they don vandalize. So the state government now need to replace this armor cable. You see, all the cry wey I don dey cry since, say they dey vandalize our street light, they dey destroy the street light in the name of accident. They go dey destroy everything. Now you see, na the armor cable be this to replace all the one wey they don thief for TV Road. They need to replace am. Ugbowo, if I from UBTH to Main Gate, they thief over four span for that place. They need to replace am. For Bobai, wey dey go Rama Park, they thief am. So the governor now don go buy armor cable to replace am. Then for Siluko Road, the same thing. Ugbowo, the same thing. For how long government go dey spend money, our people go dey destroy am, dey thief am, follow am? So, well, Obaseki want to say thank you. See, you no just leave us like that. See, na the armor cable be this. We just quickly let una know say the state government don go procure another armor cable and transformer to take replace the one wey they don vandalize, wey they don thief. So my people, abeg, see something, say something. See something, say something. All this thing na taxpayer money. You can imagine, this is taxpayer money. You know how e feel? Say you dey replace wetin you don first do before. Wetin you don first buy, you dey replace am again. It does not really make sense. Abeg, make we support Obaseki. Make we no allow them dey thief our armor cable again. Make we no allow them dey destroy our transformer. Make we no allow these people wey don drink finish to begin dey run enter our street light. Make we stop am. E no dey good. Una do well. Abeg, make una share this video as una dey watch am. Una bye bye.